အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင် LS Go Story ကနေပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါရစေ။ဒီနေ့မှာတော့ဆိုင်းဆရာရှင်မင်းကံဘလူရေးသားထားတဲ့ဘွားမင်စိန်နဲ့ရောကစိုးကြီးဘိုးဒီပါဆိုတဲ့ဇာတ်လမ်းလေးကိုတင်ဆက်ပေးသွားမှာဖြစ်ပါရစေ။တခုတော့မနက်ခင်းအချိန်မှာတောင်ထွန်းရွာမှာငူယိုတန်များစုညံကထွက်ပေါ်လာခဲ့ပါတော့တယ်။ထုံငူတန်များကိုကြားရသူအပေါင်းမှလည်းစိတ်မကောင်းဖြစ်ကြရသလိုမျက်ရည်များပင်အဝိုင်းသားဖြစ်ရှိနေကြတယ်။အမလီငါသားရဲ့ဖြစ်မှဖြစ်ရပါအမျိုးသမီးကြီးဟာသူ့ရဲ့အသက်20ကျော်အရွယ်တားငယ်ဖြစ်သူရဲ့ရုံလောင်းကိုကြည့်ပြီးရှာကြည့်တငင်ကိုကျွေးနေခဲ့တယ်။အနည်းမှာထိုအမျိုးသမီးကြီးကိုဖေးကူနေကြတဲ့အမျိုးသမီးကြီးသုံးပါလေမျက်ရည်များအဝိုင်းသာတချို့မှလည်းရှိုက်ရှိုက်ပြီးငိုနေကြပြန်ပါတယ်။ပြာချမ်းခင်းထားတဲ့လူကြီးတွေထိုင်နေကြတဲ့နေရာမှာအမျိုးသားကြီးတဦးကမျက်လုံးများနှီးထွေးပြီးတော့ဝမ်းနေနေတယ်။အစောပိုင်းမှာငိုထားရန်တူပါတယ်။ဒါပေမဲ့လာသမျှဧည့်သည်များကိုစကားပြောနေရတဲ့ထိုအမျိုးသားကြီးမှတည်သူရဲ့ဖခင်ဖြစ်ပါတယ်။ဘွားမင်စိန်နဲ့တကြီးဦးနှောင်ချိုတို့လူကြီးပိုင်းများကလည်းပြာချမ်းခင်းထားတဲ့စပွဲဝိုင်းမှာထိုင်နေကြကြတယ်။ဘလူများဖြစ်ရလဲဖိုးမောင်ရ။တကြီးဦးနှောင်ချိုကတည်ဆုံးသူရဲ့ဖခင်ကိုဖိုးမောင်ကိုမိတဲ့အခါကိုဖိုးမောင်ကသူ့ရဲ့မျက်နှာကိုတစ်ချက်ရှုပ်လိုက်ပြီးတော့ဒီကလေးပြညောင်မေနားမှာဘာအမားလုံးမိတယ်မသိဘူး။ပြောရင်းကြဆင်းလာတဲ့မျက်ရည်များကိုပစိုးဖြဲခက်ချမ်းချမ်းတုပ်ဖယ်လိုက်တယ်။ကိုဖိုးမောင်နဲ့မက်ခင်ချိုတို့လင်မယားမှာသားတစ်ယောက်သမီးတစ်ယောက်ရှိကြတယ်။ယခုတည်ဆုံးတဲ့သားဖြစ်သူမှာအကြီးဖြစ်ပါတယ်။တကြီးဦးနောင်ချိုတို့ကလည်းကိုဖိုးမောင်တို့လင်မယားအတွက်စိတ်မကောင်းဖြစ်နေကြရရှာတယ်။ကိုဖိုးမောင်ကဆက်ပြီးညနေပိုင်းကလေးတွေနဲ့သွားဆော်ပြီးအပြန်အဲ့ဒီညောင်မင်းသားမှပိုးထီတော်တာပဲ။ချိုတို့လည်းတီယာနဲ့ချက်ချင်းစေးစရာစီသွားတာပဲတကြီးရ။ကျုပ်သားလေးကံမကောင်းရှာဦး။စေးစရာကဘာမှတော့မလုပ်ရသေးဘူးဗျာကျုပ်သားလေး။ပြောရင်းနဲ့မျက်ရည်များကြဆင်းလာရှာတယ်။မက်ခင်ချိုမှလည်းဘေးမှာထိန်းသူများကြားမှာရှာကြည့်တငင်ဖြစ်အော်ကာဟိခာငိုကြွေးနေတယ်။နဘေးရှိဆွေမျိုးများမှလည်းတီသူရဲ့ရုပ်အလောင်းကိုကြည့်ပြီးတော့မူကျွေးနေကြတန်များကစုညံ့လို့နေပါတယ်။ဖွာကျုပ်ဒီရုံကစိုးကိုမချိနဲ့ဘူးဗျာ။ကိုဖိုးမောင်ကဖွာမယ်စိန်ကိုကြည့်ပြီးပြောလာတယ်။ဖွာမယ်စိန်မှမပြောသေးခင်တကြီးဦးနောင်ချုံမှဟာတောင်ပိုင်းကညောင်မင်းကဘာလို့ပါလိုက်ရလဲဖိုးမောင်။ကျုပ်သားတငယ်ချင်းငပေးကပြောတယ်။ကျုပ်သားတနေ့ကအဲ့ဒီအပင်နာမှာအပေါ်မထိန်နိုင်တာနဲ့စွန့်ခဲ့မိတယ်ပြောတယ်။တကယ်ဆိုဗျာကလေးတွေကိုဒီလောက်ထိတော့မလုပ်တတ်ပါဘူးဗျာ။ကိုဖိုးမောင်ရဲ့ဖြေချောင်းတကြီးဦးနောင်ချုံတို့မှဖွာမယ်စိန်ကိုကြည့်မိကြတယ်။ဖွားမယ်စိန်ကတင်းငိမ့်စွာဖြင့်ရင်းနှွေးပကံလုံးအတွက်မှလက်ကျန်ရင်းနှွေးများကိုမော့တောင်နေပါတယ်။ပြီးတော့မှကိုဖိုးမောင်ကိုကြည့်ပြီးတော့ကလေးရဲ့အာသုဘအောင်သာတေချာလုပ်ပေးလိုက်ပါကွယ်။ကြံကိစ္စကဖွားကိုယ်တိုင်ဖြေရှင်းပေးပါမယ်။ဒါပေမဲ့တခုတော့ပြောထားမယ်ကွယ်။ဘယ်ကိစ္စကိုမှဆုံးဖြတ်ချက်တခုထင်မြင်ချက်တခုအလင်းစလုံးမချမှတ်လေနဲ့ပြောလိုက်လေတော့ကိုဖိုးမောင်ကခေါင်းကိုညိတ်ပြီးဟုတ်ကဲ့ပါဖွား။ကျွတ်တို့သားအတွက်တခုခုတော့လုပ်ပေးပါဗျာ။ဟဲ့ဖိုးမောင်ဖွားကဘာလုပ်ပေးလို့ရမှာလဲကွယ်။မိုင်းလိုဘက်ကတာတီသူကလေးရဲ့နောက်ဆုံးခရီးကိုဖြည်းဖြည်းစုံစုံလေးပြင်ဆင်ပေးကြဒါဆိုရင်ရပြီလေပြောလိုက်လေမှာတကြီးဦးနောင်ချိုကကိုဖိုးမောင်ရဲ့ပခုံးပေါ်လက်လေးတင်ကအားပေးနှစ်သိမ့်ဟန်ပြုပြီးကဲပါကိုဖိုးမောင်ရဖွားပြောတဲ့အတိုင်းသာပြင်ဆင်စမ်းပါကွာနော်တို့ဖွားပြောတာကိုတို့တွေအမြဲတမ်းအလေးထားကြတာပဲမိရဲ့သားအတွက်တကယ်သာရုပ်ကစိုးနဲ့ပျော်ကပါတယ်ဆိုရင်ဖွားကဘယ်နေမလဲကွာမင်းလည်းစဉ်းစားကြည့်စမ်းပါတကြီးဦးနောင်ချိုရဲ့စကားကိုနဘေးရှိလူများကပါထောက်ခံကြပါတယ်တို့ကမှကိုဖိုးမောင်လည်းစိတ်ကိုဖြည်ပြီးနာယီကိစ္စအောင်သာဥဆောင်ကပြင်ဆင်ရှာတော့တယ်။ကိုဖိုးမောင်တို့ရဲ့နာယီမှာပြန်လာတဲ့ဖွားမယ်စိန်ရဲ့အိမ်စီကိုတကြီးဦးနောင်ချုံနဲ့ဥပစီတို့အတူလိုက်ပါလာခဲ့ကြတယ်။မောင်တိုးနဲ့မောင်အုံးတို့လူငယ်များကအာသူဘာခင်းချင်းများကိုကုညင်လှောက်ဆောင်ပေးနေကြပြီးကိုဖိုးမောင်ရဲ့အိမ်မှာတာကျင်ရခဲ့ပါတယ်။ဖွားမယ်စိန်ရဲ့နေအိမ်ကိုရောက်လေတော့ကုတ်ပြက်ခဲမှာထိုင်နေကြတဲ့ဒေါ်ဝင်းတို့တားမိကုတ်ပြက်ပေါ်မှာဆင်းပေးကြပါတယ်။အမေပြန်လာပြီလား။တကြီးတို့လည်းပါလာတာပဲ။ကျုပ်ဘာပြင်ပေးရအောင်မလဲမင်းလီတော့တကြီးဦးနောင်ချုံမအမဝင်ရတယ်ပြို့ကျတို့ကဖွားနဲ့စကားပြောစရာရှိလို့တကားတဲ့အတူလိုက်လာခဲ့ကြတာပြောလီတော့ဒေါ်ဝင်းကခေါင်းထက်ကိုတပတ်လေးတစ်ခုတင်လိုက်ပြီးဒီလိုဆိုရင်ထိုင်ကြတော့ကျတို့သားမီနိုင်အိမ်ချက်တုံတင်သွားကုန်အောင်မယ်အေးအေးသွားကြလာမောင်နောင်ချိုးတို့ဝင်ထိုင်ကြကွယ်ဖွားမယ်စိန်ကသူ့ကိုယ်တိုင်ကုတ်ပြက်ခဲမှာဝင်ထိုင်ရင်တကြီးဦးနောင်ချိုးတို့ကိုလည်းဝင်ထိုင်စေတယ်ထို့နောက်ကုတ်ပြက်ပေါ်ရှိအကျဉ်းရင်အိုးလေးကိုငှက်ကခွက်များတွင်ထည့်ပေးရင်တကြီးဦးနောင်ချုံမှဖွာဘလူထင်မြင်ပြီလေဗျကျွတ်တော်ဖုံးမောင်စကားကမပြတ်နိုင်ဘူးလို့ပဲထင်တယ်ကျုပ်လည်းတကြီးအတိုင်းပဲဗျဖုံးမောင်အလကားနဲ့ရောကစိုးကိုထင်မှားနေရမှဖြစ်ရမယ်တကြီးဦးနောင်ချုံနဲ့ဥပစီလိုပြောကြတယ်ဖွာမယ်စိန်မှာသူ့ရဲ့တောက်လက်စာပြောင်းမှုဖက်ဆက်လက်ကြီးကိုဖွာကရှာရင်မောင်ရင်တို့ပြောသလိုပဲဖွာလည်းထင်ပါတယ်အခုကိစ္စကရောကစိုးကြီးဘိုးတီပါနဲ့လုံလုံးမှမသက်ဆိုင်လားဖို့ဗျဘိုးတီပါဘိုးဒီပါဆိုတာရုပ်ကစိုးကြီးနမယ်လားဘွာမိကြပြန်တဲ့အခါဖွားမယ်စိန်ကခေါင်းကိုတာညှိခါပြလိုက်တယ်ပြီးလီမမောင်ရင်တို့မသိတာလေးတွေရှိသေးတယ်ဘွာပြောမဲ့အကြောင်းအရာကိုနားထောင်ပြီးရင်တော့မောင်ဖိုးမောင်ပြောတာဟုတ်သလားမဟုတ်ပေဘူးလားဆိုတာမောင်ရင်တို့တွေစဉ်းစားတာကြည့်ပြီးတော့
Kwame Singh saka chang, taji unang churuma alon saywen sa toa jare. Kwame Singh ka tuye piangmu pa salik jigo pwa sa yi, a wigu ngimo ni bianne, pili ma, di lu kwe, asa chika pyo pya baro de. Nya chay ma lumya ni chay swa ay mo jani de ta kaun cho lang ma. Me say, na ma, kwa ta ha Kwame Singh ye na dwe ma wanyang la ke de. Ebyo ni de Kwame Singh ya kwa tan chao, nyalong pun la ke baare. Kwa ta ha ay ye shi ma pita chao, chachi ay ya ma tabi ay shi si gu doare. Kwame Singh ay bota ta ka gu pun lai si, miya ra ka. Wipyo sen jay wisen taare apu uta u pya ni ke de. Mimi ya ami kore tu apu gu Kwame Singh ke ke ni si apu u ma. Me say, na ma, chuka taong mai nyang be ma ni de yoga zu ba kwe. Piolero Kwame Singh ka, alo, shokazon na chika me say ngo ti li tala. Ti ra po kwe, aku lara ka le chena ma zi u, chou aku nyi li taong jan lo ba, pa miya le to. Shokazon apu u ka Kwame Singh go, chou ni de nyang be na ma, hori yuwa ka lu re anye a jiri la la so jare. Taka di an suin chou na le nai me me, ni shi ta yui chong dui ni ya ra, ma ten do lu ba na ma ye. Oho bile, di kai sao jama pa ka ku nyi bi ba me. Tane yoga soji name ka palu khotale. Chou name ka bhuti ba ba. Kang ma bi bhuti ba. Bhuti ba da chou kunyi bhi ma mo. Say phyao phyao ne ta la ya gu bia ma. Jizu da ma re kwe. Yoga so na bhuti ba le lura gu sha lu piao kwe toa ro re. Nao diya ma jwa ta ji unang churu gu ko yu bhi. Waro jwa tao mai ma nyang me shi ya ti jare mo la kwe. Hoke ti ba re poa. E, eri nyang be ma yoga so na shi re kwe. Ta chao, maong yin no gu nyang be ngu si kya bhi. Shogazo nakon li bian sin bizdi jane. Nao biro eri nyao min na ma bo ba to ra ka sa. Ma lo cha bu, shwa tu shwa tari ko tari bi waan kwe. Pwa lo se jana chotu lo bi ma bo pwa ye. Se cha ba pya. Cho yu a ka lu ri ko ti cha pyo bi ba me. Ti lo ne da ji unang chulu lu su ka pwa me sin pyo re trai bian sin bi cha ba ro re. Shwa ma lu miya ko le bo ba ma toan se bu ta miin ta re. Shogazo nakon gu ro taong mai ma. Ko pu waro ni ko ka. Ni zir bia si le amai shen bia ku tu piu bi cha re. Shogazo nakon le shi la jay ma shwa ma lure ma ka. Ta cha shwa miya ma ba ta su pen chene. Su taong chen niya la ya piu lo cha ware. Tu du miya ma nakon po ko chui si miya lu dan cha re akha ma. Ko po waro nyi ko ma. Shogazo a shokali taku lu dan pi cha pya ma re. Tu akha ma yogazo nakon le ma po bi pi song la ke re. Pwa me sen piyo piya re yogazo po di bai a chan ko. Ta ji unang cholo ti shi toa cha re. Di lo so yin pwa. Churu kai na ka yogazo ji la piyo lo po. Ho ta po kwe. Pwa tiin piyo ya yin aku maang pu maang ya taan li song ya ra. Eri bhuti ba ne mata saai mo. Bhuti ba ka shwa gu kao kwe bhi sha re. A pya pya tkhu gu pwa pya pya ba ho me so ka. A pya pya tkhu gu pya pya ba ro re. Tkhu to nya ta kao yan chay ma taong tong yuan siyu lu da su ka. A maang gu kwe ka chen ka la cha ba ro re. Ta yuan lo ma le ee mo cha ni bhi pya ba re. To lu su ka shwa taong mai nyao me a ko shen wun la ke cha bhi. Thay song ma kaong zang lo tiin ya re tu ka. Tu ye le tui ma shi kai saong ta re. Nga ji rong ta gu nyang bin chi ma tu sai lai bi. A tin yo ka zo ji. Tin ha di yuang gu sang shang ni ta chok tu ti ba re. Chok tu ka le wan yi a tuan mu akku lu lo ya ra ba. Shui rui ngui rui ve chok tu ju ba me. Lu a ta gu ro le pya ni rong ma ti ba bu lu ka ti piu ba re. Ta chang chok tu si zin gu le khan ni su yin. Hori ta thao ma ba si. Pyo ro nyang bin chi yin shi ta ma cha chi me le cha toa ro re. A chang ma yoga zo na ma tapo ma ture dwa chao me. Kao zang pya tuwa alu ma cha han pya, le cha ni ya ta gu pya yu bi, ni po sai cha lai bi, tam man bi a la tu pya pya ne. Tapi me da ma le cha chen le cha toa re. Kao zang ma tapi miya ye so ye ni re pong chao. Hey, ten tapo ma ture ngaro xiao tai ma be. Pe kati pe kwen ta mu ma ma lo pu kwa. So ga da u sak ne pya kao yu bi, shwa re gu wun ya u sang ka ta toa ro re. Nyang mi ao ma ta de ka turu ye shi ma. Hey, xia zha zhe, yin, kam ya batu ro. Wei piu sen che pie tang wei de ku gu gan shang ta le apu ga, tu du ru gu da mian ni le. Gang shang ma tu apu gu mi li ro. Hey, nga batu su ra a yi mi chi bu. Min nu da la ya lan gu bian cha. Sa ga gu du du bie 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 lai li yang. Zhu du ge sa ne zhu du la ra. Kam ya sa gao na ta mo chay mi shi u po ji. Hey, batu ma ma ti yang di bu ro gu shen bie lai zha zhe. Gang shang ha tu ye de bie rui gu apu gu da kai ne. Damiya kain saong thare tuye tbe ri ka apu ugo winyan tha jare. Tuze mawe apu uga yo ji su talo niya ma piya kwe twa gere. Ha? Turu alo an a ten gong ne. Tuturu an a ten ni cha zin tuturu ye nao si ma. Aoma li piya. Vesi bewe ka po la mamati ye taong wika. Tuturu ye jo miya go ata gong shai ni paro re. Taong wye ya cha miya chao damiya ri ka damiya bhe miya bo go piya cha gong bi.
ဒီဘောကိုလူကလိုက်ကအော်ဟစ်ကုန်ကြပါတော့တယ်ထိုထဲမှာသူတို့ရဲ့ခေါင်းဆောင်ဖြစ်သူလဲပါဝင်ခဲ့တယ်ထိုသူတို့အော်ဟစ်တန်တို့ကြောင့်တောင်းထွန်းရွာရှိလူများနှုတ်ကုန်ကြပါတယ်ဟေးဘသူတွေလဲဟာလူတွေနှုတ်ကုန်ပြီးပြကြပြကြဟာအော်ဘီရိုက်ခံနေရလူလဲထကပြေးကုန်ကြတဲ့အခါထိုသူတို့ရဲ့ဓာမြမှာနေရာမှာကျင်းခဲ့ပါတော့တယ်ဟာဒါဆိုရင်အဲ့ဒီညကကျုပ်တို့ရှာတဲ့ဓာတွေကဓာမြတွ
ပေါ်မောင်နောင်ချူရဲ့ဒီအဖြစ်အပျက်ကိုဖွားတယောက်ပဲတိထားခဲ့တာဒါပေမဲ့အခုတော့မောင်ရင်တို့လည်းတိဖို့ချိန်တက်ပြီလေဘာလို့ဆိုရင်ပေါ်ဖိုးမောင်ရဲ့တားလေးတရားတာကရောကစိုးဘူတီပါကြောင့်မဟုတ်ပဲတာမန်မွေကြိုက်ခံရလို့တရားတာဆိုတာအလုံးကိုသိစေချင်လို့ပဲကျွတ်တို့နားလေပါပြီဘွာဘူတီပါကျွတ်တို့ရွာကိုတော့ကောက်ခဲ့ပြီးခဲ့တရားပဲအခုကိစ္စကဘူတီပါနဲ့လမ်းလမ်းမတက်ဆိုင်ဘူးဆိုတာအ
ကျူးနောက်ချုံမှာတောင်းယူကဖြစ်ရှင်းပေးတော်မယ်။သူအခါယောဂဇိုးကြီးဘုဒ္ဓဘာရဲ့အကြောင်းတွေကိုတရားလုံးမှသိရှိပြီးတော်မူဖြစ်ပါတယ်။ဖောင်းမေစိန်နဲ့ကြုံကြိုက်ခဲ့တော်မူတင်ညာမမေတဲ့ဘေရုံတော်အော်မဆန်ကျုပ်တောင်းမိုင်းနွားစာတွားရင်မလို့အလုပ်တွေတဲကျူးစားကြတယ်နော်မမေတဲ့တို့တားမိတော်ရင်ညာ။ဦးအီကျုပ်ယောက်ကြမရှိတော့ကျုပ်တို့တားမိတွေပို့ကျူးစားကြတာပေါ့မဆန်ရဲ့ဟုတ်တာပေါ
မမေတန်တို့မိသားစုနေထိုင်ကြတယ်။မမေတန်ရဲ့ခင်မွန်းတဲ့ကလွန်ခဲ့တဲ့3နှစ်ခန့်ကတည်ဆုံးသွားပြီဖြစ်တယ်။မမေတန်ကကြံ့ရှိတဲ့တားလူပြိုသမီးအပြိုတို့နဲ့အတူလယ်တော်အလုံအိမ်အလုံများကိုမမောနိုင်မပန်းနိုင်လောက်ကိုင်းတယ်။ခင်မွန်းတေပြီးမုတ်ဆူးမဖြစ်တဲ့မမေတန်ကအရွယ်တန်ကချောမောဆဲဖြစ်ပါတယ်။မေတန်ကိုငားယူမယ်။မေတန်ကိုပဲငားချစ်တယ်။သို့သောအတန်ဟာရွာမြောက်ပိုင်းမှာဘိုးတော်ကြီးဦးမောင်ထိန်ရဲ့အတန်ပင်ဖြစ်ပါတယ်။ဥမောင်ထိန်မှလည်းမိုးဆိုးဖို့တူဖြစ်ပြီးမမေတင်ပြုံရွယ်စဉ်ကလေးကအလွန်အမင်းသဘောကျသူလည်းဖြစ်တယ်။ဒါပေမဲ့မမေတင်ကဥမောင်ထိန်ကိုမရွေးခဲ့ပဲသူ့ရဲ့ယောက်ျားဖြတ်သူဦးငင်းကိုသာလက်ထပ်ခဲ့တယ်။အမေကြုံဘိုးထိန်ကိုဘယ်နေ့ရိုက်တက်မိမယ်မသိဘူးဗျာ။တားဖြတ်သူငင်းမောင်ကိုပြောလို့တော့မမေခင်ကဟဲ့ငါသားဘိုးထိန်ဆိုတဲ့ကောင်ကရူးရူးပေါပေါကောင်ဒါကမင်းကရိုက်မယ်တက်မယ်ဆိုရင်မင်းမဲနစ်နာမှာမမေတင်ကပြောလို့တော့အမေယာကျုပ်အမေကိုဒီလူကြီးပိုးပန့်နေတာမကြိုက်လို့ပါဗျာ။အော်ငါသားရဲ့ဒီမားငါသားရဲ့အမေအပြိုကလေးကမကြိုက်ခဲ့တဲ့ဘိုးထိန်ကိုအမေကအခုချိန်မှလက်ခံစရာလား။စိတ်သာချငါသားရဲ့အမေမင်းဖေကိုငင်းကိုပဲချစ်တာ။နောက်ယောက်ျားဆိုတာအမေတည်တဲ့ထီရှိလာမှာမဟုတ်ဘူး။ဒါကြောင့်မင်းလည်းစိတ်ကိုလျှော့ချသလား။ပြောလို့တော့ငိမ့်မောင်ကျဉ်နေသွားတယ်။မမေတင်မှလည်းအိမ်လုံးနဲ့လေတော့အလုံးနဲ့သာချိန်ကုန်ခဲ့ရှာတယ်။ဒါပေမဲ့မမေတင်ကိုမကျဉ်နဲ့နေသူလည်းရှိနေသေးတယ်။သူတို့မှာမမေတင်တို့ရဲ့ဘေးကက်ရဲ့ချမ်းမမဲခင်ဆိုတာပဲမဲခင်ကမမေတင်လိုမုတ်ဆိုးမဖြစ်ပြီးသားနှစ်ယောက်ရှိတယ်။သူရဲ့သားတွေကရတမဖဲသမားများပင်မို့မဲခင်တို့မိသားစုဟာနေစဉ်ပြောဝဲမရှိပဲစဲဆိုတန်များနေတာပြည်နယ်နေခဲ့တယ်။မမေတင်တို့ဘဝများအားကြပါတော့မဲခင်ကမကြခနာဆိုသလိုမမေတင်အားပြောတတ်တယ်။ထို့အခါမမေတင်မှအားမကြနိုင်မဲခင်ရဲ့လူတိုင်းပြည့်စုံနေဆိုတာမရှိပါဘူးအေး။ပြောတဲ့အခါမှာမဲခင်ကမမေတင်ရဲ့ကိုယ်ရမှာမျက်စောင်းထိုးနှာခေါင်းရှုပ်တက်တယ်။ဒီလိုဖြစ်နေလာကြရင်မှမမေတင်တယောက်အမေအမေအိုးအကိုအမေကိုလည်းခေါ်လို့မရပါလား။လုပ်ပါအောင်စီးစရာပင့်မအောင်တော့အဖျားကြီးဖျားပြီးခေါ်မရလေတဲ့မမေတင်အတွက်တားဖြစ်သူနဲ့သမီးဖြစ်သူတို့မှလွန်စွာစိုးရင်ကြတော့တယ်။တားဖြစ်သူငိမ့်မောင်မှာစီးစရာကိုအပြေးလွှားပင့်ရှာပါရယ်။စေကုသပေးပြီးမမေတင်သတိပြန်လဲလာပြီမဲ့လေကျမ်းမကြီးမှမကောင်းရှာပါဘူး။အကြောင်းမှာမမေတင်ကယခုလိုအစားပင်မစားနိုင်အိယာထိမှသာလှဲလို့သာနေပါတယ်။တနေ့ကဘာစကားအမှမပြောငေးမောလို့သာနေတတ်တယ်။မမေတင်ရဲ့သားနဲ့သမီးမှလည်းမိခင်ဖြစ်သူအတွက်ယူကျုံမရကြဘူး။စိတ်ဘလူးကုန်းရွာတရွာလုံးလိုပဲမမေတင်အတွက်စိတ်မကောင်းဖြစ်နေမိကြတယ်။သားဖြစ်သူငိမ့်မောင်ကအာမလျှော်ပါဘူး။ညီမလေးအမေကိုတေချာကူးဆိုင်နော်။အိမ်ချန်တကားတွေကိုလည်းတေချာပိတ်တာ။ညီဖော်ရောင်အီးမောင်ခေါ်တာကြားသလား။ဟုတ်ကဲ့ပါကိုရဲ။အကိုလည်းကူးဆိုင်အောင်နော်။အေးပါဟာအမေနဲ့ညီမကိုရွာမှာထားရပြီးတော့ကုသပေးနိုင်တယ်။စေးစရာကိုနေဆောင်လိုက်ပြီးတော့ရှာဖွေတော့တယ်။ရှာဖွေနေတဲ့နေ့မှာတော့ငိုးကြီးလေးကြီးများကြာရောက်လာတယ်။ညနေခင်းအချိန်မှာငိမ့်မောင်တယောက်တော်လန်လေးအတိုင်းနွားလေးကိုမောင်းနေနေခဲ့တယ်။မိမိရွာနဲ့၃ရွာအကျော်မှာနာမည်ရှိတဲ့စေးစရာရှိတယ်ဆိုတာကြောင့်တွားရောက်ပင်ဆောင်မှုဖြစ်တယ်။မိုးကလည်းတကြုံကြုံတကြိမ်ကြိမ်မိသားများပေးပြီးတဲကြီးမဲကြီးမိုးရွာသွန်းနေခဲ့တယ်။လမ်းတစ်လျှောက်မှာလည်းမိုးကြောင်အတော်မှောင်ကျနေခဲ့တယ်။ငိမ့်မောင်ဝါကမောက်လေးကိုစောင်းထားပြီးမိုးရံကိုရင်ဆိုင်နေခဲ့ချိန်မှာလမ်းမဝင်နှားစရာအိမ်မရှိခဲ့ပါဘူး။
Tuy nhiên, nó lấy lý của lấy khí sợ máu nên là cái gì? Tại nhà sĩ của giáo, anh chị đã lòng của tôi là giáo bà đó đấy. Anh chị hả lý hả mà sĩ về lưu mình đi tới anh ô anh phía chị này tụi này đấy. Nhưng mà tôi anh chị mà mô khổ nhìn con này mà là ở trí quân là cái bì mẹ. Anh ô chị ấy tây xây này mù cháu, lưu mình đi bú lùa thêm mẹ cả lấy của sợ máu là cái bà đấy. Anh chị này mà lấy mẹ cả nhà sĩ của giáo đó. Hê hê lưu lê, khó thầm mà nhìn màu yên lê nào sĩ mà trọc bỏ là cái đấy. Nó lấy của giáo bì nhìn màu nó bác sĩ của lê chi mì lì đó. Ở đây cháu sẽ cho dưới phố ổ trợ ưu trên này đó tui ạ đấy. Thu phố ổ gà nhìn mạng cổ. Lưu lý, mô rì lì rì chá này đó khí xa mà lộ là. Hô kè bà, mô lì bà lì khô bà là quê. Hô anh chí gà ạ bà yên ảnh mà, là lấy kè bà. Nì bà xe bà, cháu tập hẹo dọa dọa mà, nà lấy bà mê. Ô quá, mê tự gồ lộn ở khu ráng xoay xoay xuống này ra. Tập hẹo dọa thị tá sợ tòa yên. Mê nô nì mà con phía mà mẹ quê. Là kè bà lưu lý ạ, ạ bà nên lấy kè. Nhìn mong lấy sắp bị nhấn sẵn này mà con tất cả đất cháu. Tôi có rãi ngờ lấy khai khai đoàn chẳng đi ra cả đất cháu mấy mô. Học kệ, thả xuyên chung lấy cái bà mẹ bà lưu biểu lại bà rồi đấy. À bố gà lấy tôi yên nhìn xí cố nhìn mong của khó sang tòa đấy. Anh yên áo trẻ nóa mẹ thay à mà. Nhìn mong yên nóa mẹ của tí cha xóa thay à khế bí. Nhìn mong của anh chị bố tất xí cố khó sang tòa bà đấy. Anh chị tôi mãi mà lưu mẹ nê thay mù mà xí tà lô. À mãi mẹ bê ngủ mẹ mẹ phía sâu tuy nê kê đấy. Chẳng tiền bố mà lấy phong mẹ gà thu biểu nê bà đấy. Thu chinh yà gù chì bì nhìn mong mà, à phù gù tì ngà mà kìm chì nì xà rì. À bà, thì anh chì mà bà tiêu tì nì à là. Mì đè khà mà rò à phù gà nhìn mong gù, phía chân tà khu bò mà thay nhàn nhòm bìa yì. Bè hông mà lì, à bà tà mì mì tà dù yò xì rè quẹ. Hè mì bà, mì là thôn xà. Tiêu lì rò à khan tà khu tùy mà, à tà tông dè chò yuè mưu tà mì tà u gà. Phè yàu này đà đàn gù càng sàng bì rò yàu xì là kè rì. Phè yàu này à lìm phía nì à Kanamya jali ro khan twe ma kli nge de u a pye ngo thwat lan khe pyan ma ri thu kli nge ga a ta shet ne ywe yauk ja li phit de da a pha mye ne tami be maung yin a pho ga mait sat pe de hok khe pa chauk di ma ta nya tae ko lo ya la khmya ya na paw kwe tae ba tae ba a pho ro ye aim ma da nya ait pho yan ngain maung twi lai de thu sin aim paw ko dong sain tat la de lu de u thu lu ha myan na ma a si mya ga ta win we mou sait twe pye lon saw a ji tan la de Mì bài, ngà gù bà sàn bì zàn. Tàu nì lì rò, gù bà chò, chò mà bè gà bà sàn xì mà lì. Mì xì mì xì yè mì phì xì gà tàu bì gà, nè mì bì zàn mà mì bài yà. À tè tàn tàu nì lì yà, à phù mà mà chà hàn bì yì nù chàn tàu nì rè. À mì tà mì mà mì nà chà mà bù bà nì hàn mì bì, à phù gù tà lè thù lù gù tà lè chì nì kè bà tò tì. Hì mì bài, ngà tàu nì à bì nò. Ô gù bà chò, tàu nì lè tò khát à bì. Bà quà, dì ngùi lì tàu nà khát à là. Mình phía tình cảm xa bà yong yang nguy rì xì ra ngà tì rè, ả ra ngào ế rì à yù bì. Bà chó, mình ngà tè tè nì ra bà lạ quà yì. Ngà nguy rù mình xì bà chào bì yà mà lì. À phù mà lạ tì lạ màu tà mì thà bìa rè. Nhìn màu mà rò à bìa lù mù huy mà bìa tà ù. À mưu tà mì chì mà phà kè nè liên tà chà mà bìa yà khà nì rè. Kà lì nè mà lì chào yong bì rò mì kè bì gù tù kè nì xà bà rì. Bìa mè hì b Bà chọn sư tù gà khách trần lạ tò mẹ nè thám phía, à phô gù tắt đò mẹ ở tàn bìa rè. Hì, ngài bò tẹt à khán tà sá tàu nì rè mì ngà, tì sà gà bìa rè bò lì. Mì bài, nè lì yà tà mà gù nè thay mà là, ì, mà hò yì ngà thà gà lù mì yuì bù hì, à phô mà tà mì phía tù gù bìa lại tè. Ồ, khám yà chì gà ạ tà lù là, xà rè lì, mà bì rò lì xà ngù yà rà bò bìa. Bìa yì nè à phô xì mà thuật gà ạ khán tà khu tùy ngù vân tòa rè. À phô mà nè yà mà xì yà tàu xoay bìa lì rò. À phê, à phê lù mê lò. Mưu tâm chí gà phô gù tà xì rè. Kà lì ngè gà lì ngô yù nì bì. Nhìn mong mà lì thay nì yà mà thà bì. À bà, à bà, xì xò bà bìa. Tà mẹ nè. À kàn tùy mà bìu lì tà mẹ thà bò lì lò. À phô ù mà chà chèn thù nì yà xì gù bì tò rè. Mì lạ quà chà gù bà thè nì yà lì. À gông tà bìa mè. Ý sàn chì sàn, ngà lạ gà lù mè thèn tà lạ. À kàn tùy mà lông tùy tà bò tà mẹ ò tà Nhìn ra cả tuy tài dễ dàng phía tư sâu này để phá cho sư tư của lạc áo. Thu tư yên ní mà mau dễ lì lê chà này để ở phố của lạc áo tư lại xa rè. Thu tư nà ưu mà tư yên tuyên ạ tạp dạo này chà vì phía trẻ. À phê, à phê, à mà lì kê chà bóng tố. À mưu tư mì chì nè kinh lý nghề mà, xa chì tình nghề ngô chùi nì rò rè. Nhìn mong mà rồi chú tư yên phía tòa rè phía trẻ chào, bà xa cá mà sư nai nò bè, chà anh thật thay cha lại bì nghi mô chì nè kê rè. À mưu tư mì chì nè kinh lý nghề hả, à chà yên tố chà ngô xa nì bì nào. Amiu tami ji ha kali nge o lama kai swe bi Varanasi go thwat twa ba ro de. Nyin maw ma ro thuru go ngi chi ni ge de. Dilo ngi chi ni yin Varanda ma khong cha twa de myin kwen cha.
Ha, ah, kita mau pergi pukul nale. Jalan dia jauh hebat ni amat terbiar. Ni mau siapa mumba mencanabu? Cepat dia mau pilihan ni biar. Di lo pilihan ini, suatu yang tegu sekali lo. Ni mau tadi mimi tua mari. Ini yang tadi malu mian way awal ni mari. Ajar malu dah ulaja ni dua jam eh. Ini yang tadi yang lagi mah. Hey, di tengah gua ngah yang tegi jah, jauh sih siapa ingat? Pilih malu mian pebi le. Tadi mimi ni yang lumba sih siapa pebi kuda pebi leka. Acheng jarak tu lumba tadi alar eh. Tadi alar dole tu yang nama. Lulu tegu jah ini kejar mau kejar mau. Dong dong ini pih awal ni biar ni. Tuga ini yang tadi mah. Tak, tapi yang jah mampir naimu. Jah yang tua. Tang tuan yang kau paham sesuatu jangan biar pih pengen sen. Paya paya paham kiri matua masih ni. Biar ini kau yang cakap pih ni lumba uji ni kene. Jah yang sedut malay nua le pih tapi tang tuan yang kau biar tua lor ni. Tang tuan yang si paham sesuatu ini yang kau jah ni lor. Ajo jang biar pih kau ini yang kau pengen lah kene. Pame Singh atau dengan ye atau ini sekarang itu na tahu ye, ini yang ada jigo. Di kalau jia lah, tenan siapa tu kuku jom nak kiri pung mereka, hong mereka. Jadi jua teh malai jani awe. Biar aku lihat aku di mesti dia upaya. Pame Singh akan gunjing bi. Ini ke pahu si lihat kuat bija. Pame Singh itu kuat tang lihat jauh maju bi le. Si kuli lihat teh makan bi lenyu le biar mui nau ye. Pame Singh akan matu teh sah cara kujur sura. Sesuap bi lihat. Tolong ye ni ko tau abi, lu ngeye kau ni ko lenet tapi lo. Xiang ngata, di sini ko tau. Ngata mah pih ni dari lu ngah piao kian tau ni me. So gan si kuai ko pilih lo. Lu ngeye dong sao jam si benet caca yu tau de. Tau bi kena caro, lu ngeye mata tan labong ya bi, baby ko cini ke share. Nong mah le, cuk, piao ni ale lu me. Tu kama ina yu ada cika. Mau inga cudo jua teh mah tadi me ni lo. Cuk ingu kau biro ku tau pi arah kue. Piorai ka lungye ka jang yari ko sen za yin tari ya toa hane. Chau ka say palu jwa ka nyi maang lu kwa baare. Chau mi dwa si siya la bi yin. Mokure e ma shiye luye chen chen ta kong cha lo chao piro trupi ra ba. Aku mawe tari yari bia. Mi pai lu kore miyutami ne tuke li li. Varana po ha kong cha toare. Lu cha bao. Turu atta shen cha di me tene ke cha bao bia. Nyi maang ka nya ka pya pya diu tari ya toa biro. Aang lung ko gu nyi taong nore. Tua ka ina yu ata jima. Hei. Bubasainya mibai do la. Jau eri apa nama ro mati ke yao. Tutami mibai lo kodan jabi ro. Tutami yao jago ro bajo lo kore pia. Nyemang ye pi jau. Ena yu ataji ma gong tanyan ye. Bishi luri ka le an o ni jare bong me. Pwame si ma. Pei niya ro mao inu di jata la. Mire ka ma ena yu ataji ma. Jau do yu shuapie ngak e ma pwa. Longere se ne jo lao ka po li. Bubasain sure po ji ka. Tutami ne du ni re pia. Tutami yao jaya ro eimbo ko ta bi shara. Pajo sure kanka yetama pitama. Nishi ta yue darin newe cheng gong niya. Diya ujiru pyo jen nama pyo bia. Huma ti shen kisa pyane bia. Nyeng mao ma ina yuata jiye saka pya pyo re. Na thang mao gwe uji pyo bia si o. Pyo li ro nyeng mao luma cha zwa ne niya re. Manika luwe mori liri taite niya ma. Pajo ne bubasai no shan ti cha yin. Lailon chi lo ne jen jen ta pya cha ro ra ve. Adalo ne mi pai ne tuke li. Wadana ga kong cha vi asong siyen toa cha ra. Mani ga se ni pi ra ve. Pya? Se ni pi ra? Ina yu ata jiye saka asong li ro nyeng mao ma anwa toa cha re. Pwame se ma le pya pya ko na le toa re. Da so, jo dui ra luri mo hopu bo. Nyeng mao ma yong ji se ne mi re. Ina yu ata ji le kao nye lai ta lo. La bhe si luri ka le kao nye thao khen sha wa re. A chen to cha ma nyeng mao la khen la ya be. Tu ye noa ne le ko tu niya ma chan yi khe chang pyo re. Pili ro tu ye mi ke nama chan lu, si siya pin lu chang ma pyo ba re. Tu ka ina yu ata ji ma, si siya gu nye mong lu shua gu lai ta se bi, tu in ji ma chan yi de le ne noa gu shu pi sha re. Le ne noa ma in wu in pya ji ye ao ta ma, nye mong ta ki de tai mi du shi ya ba re. Pwa me si ma nye mong ye mi ke ntue, pa ye ju li le sang pili ya, nye mong ma pwa me si ngu kato bi, tu ye yu aku si siya pin bi ro piang tua sha ba re. Nao ye ma ro si plu shua ma piang la re si siya ha, Nyeng mao ye mikien tata chao miya piyo bi, ina yu ata jika le wanta sha baare. Pwame seng piyre pa ye chugu lama wussan ta piro, tu ye siwa miya piye kuta piyra ne, tata chao miya ole si siya ka wanta aya piyo so niwa to de. Pritam ya shen, nao ye di maale jamaru ye chane ka ne, salangao miya saako tensa bito ma piya baare, akulum yu abi na se ne, pritat yao chansi go tuwe jesu damare shen.